my tutaj oczekujemy współpracować z innymi organizacjami młodzieżowymi i dzisiaj my myślimy, że jest bardzo ważne być bliżej nowoczesnej Polski. Jak wynika z tegorocznego indeksu SEDA, przygotowanego akurat przez Boston Consulting Group, Polska jest krajem, który najszybciej podnosi jakość życia. De acordo com a pesquisa feita pelo Boston Consulting Group, a Polônia é o país cujo índice de qualidade de vida cresce mais rapidamente. Chciałam zahaczyć o wszystkie tematy, tematy tradycji, historii, tematy kultury, aby przekazać tutaj Polakom w Brazylii ogólną informację o Polsce, aby wiedzieli wszystko. Podstawową historię, podstawowe tradycje, takie jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc, ale również chciałam pokazać, że Polska to innowacyjny kraj, do którego tak bardzo zachęcam do przyjazdu, do zapoznania się z tym krajem. I'm interested about culture Poland and his language and how they live in Poland. I want to go there if I adaptate to the city, to the people and language. Maybe I like to stay there. I don't know how apply. Yeah, you can apply in online acquire. Niektóre osoby były już znały swoją ścieżkę, znały kierunki, poszczególne uczelnie i chodziło bardziej o właśnie terminy i informacje takie, jak się dostać po prostu, bo też mówili, że szukali sporo w internecie, na stronach internetowych, aczkolwiek się okazywało, że ta informacja jest nierzetelna bądź nieaktualna, więc po prostu potrzebują kogoś takiego, kto mieszka tam, jest doświadczony w tym temacie, tak? Więc my jesteśmy chyba tego takim przykładem, po prostu tak studenci dla studentów, może bardziej bym powiedziała, taka jakaś więź. I think what this event is very nice because you can speak with students in Poland and is fantastic because you ask all information what do you need. Niektórzy z was, a być może nawet większość, nie ma możliwości bycia w Polsce. Muito provavelmente alguns de vocês, ou até mesmo a maioria de vocês, ainda não teve chance de estar na Polônia. Então eu gostaria de mostrar para vocês como a Polônia é através dos olhos de um pássaro.